Sumbang pakai. Babaju jangan sampi-sampi, bak daun pembungkuh lapik nak jan tampak arsio badan. Di ma buki, di ma lurahnya, di ma taluak Tanjuang Baliku jadi tontonan laki-laki. Usah pulau talampau jarang, nan tipih nan tagok pandang konon tersimbah hati bawah. Usah. Stantang mode jo potongan, sesuaikan jo bantu tu buah sarasikan jo corak kain buliah sajua pandangan matu. Dek kau ayah nan menurun, kulit nang karak-karak angih, mako wano nang jadi pilih nan agak amba. Krem jadi pucuak pembuliah birunya nan talawasin putihnya nan abu-abu. Usah dipakai baju sirah piak. Dendang balado kecek orang begunjang umat sabali. Menjanguak ke orang mati, pakai nan polos warna galau, ijan memakai baju pontong nan pongyang nampak ketiak. Usah pulo buka tenda memakai gencu taba-taba kurang etis tu mah namanya. Kalau naranca berbaju lapang, bajilbab tutik kapalo. Tapi nak, ayah tak suka memandangi lai laki jilbab balili badan betungkui habis-habis. Kawih sampi laki di badan sasak cando kemalatui. Sarawa kaki malamang pusek tampak pinggu atau simbah sentiang cando masing ngaju.